Snăn gơ̆ pul a si ngă snăn yơh, drei ƀuh diih kâo hrơi anai. Snăn jing ƀut čar gŭm mrâo iâu kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam nao ti Geneva, Thụy Sĩ. Snăn kơ tơlơi iâu anai drei ƀuh ñu pia phiên rà soát định kỳ 5 năm một lần. Snăn, jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh si ngă, 5 thŭn sa blư̆. Kơ tơlơi rà soát anai tui si kâo thâo lĕ, jing lĕ si ngă, snăn yơh, drei ƀuh jing sĕ si aduôn ai. Ñu hưn dah jih jang tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Plah mă lŏn ala djuh drei. Laih anŭn krư̆ đăl drei đăo Aê Diê. Gao năng bi mdjiê khua pô pơtô drei sĕ si ih ƀuh mơ̆n yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih tơlơi anŭn si ngă, dŏ phiên rà soát anai. Snăn đŏk laih, Yuăn laĭ ñu đŏk laih tức là răk laih. Răk hŏng tơlơi Mi, hŏng tơlơi Prăng tăm yơh, mơ̆ lŏ ai ôh. Jing ih ƀeh kơ 1 mông, 1 tiếng rưỡi, dlông clip anŭn. Ƀiădah cuối cùng lĕ, mơ̆ mâo mblang ôh jing, mâo wĭt lač ôh, Yuăn klin mâo wĭt lač ôh. Jih jang kơ tơlơi sĕ si dŏ aduôn ai lač kơ Yuăn klin anŭn. Dŏ phê bình Yuăn klin. Yuăn klin mâo wĭt lač ôh. Sĕ snăn. Việt Nam mâo wĭt lač ôh. Snăn yơh, drei ƀuh, jing si ngă, trước mắt jing lŏn drei jih laih. Jing lŏn Yuăn laih, mơ̆ lŏ mâo lŏn. Laih anŭn, kơ gŏ tơl si ngă, snăn jing amuôn adơi, ih kơi mniê phung hđeh đĭ điêt, si ngă jing lĕ. Drei ƀuh hlăm digơ̆, si ngă, hrơi anai, snăn nao sang hră ar, tơlơi amĭ kơkiêng pô mơ̆ lŏ thâo čih ôh. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn, dhar kreh drei, sang dlông wan ih ñan blah đang Yuăn lăm jih laih mơ̆ lŏ mâo. Ih ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Snăn yơh, si ñu srăng jing, djuai ania drei msĕ snăn. Tơlơi blŭ drei mơ̆ lŏ mâo. Dhar kreh drei lăm lui laih. Lŏn čar drei, jing lŏn čar Yuăn laih. Ƀiădah aduôn ai iâu laih phê bình Yuăn laih anŭn blŭ lač tơlơi anŭn. Yuăn mâo wĭt lač ôh jing tŭ ư mơ̆, si ñu srăng jing. Msĕ snăn. Anŭn jing dơ̆ng mơ̆ng năm 2020, sa blư̆ anai. Snăn lŏ ih dai, ăt lŏ 5 thŭn mơ̆, jing năm 2030 anai lŏ iâu Yuăn. Snăn truh ti mông anŭn, si ñu srăng jing djuai ania Đêga, msĕ snăn lah. Snăn yơh, ih kâo drei dlăng. Sĭt nik, mơ̆ lŏ srăng jing bruă ôh, ñu srăng nao kơ tơlơi răm rai tuč ruĕ yơh. Kyua dah aduôn ai yơh kơnhal tuč, jih jang djăp bruă. Ƀiădah lĕ aduôn ai kăn lŏ mâo tơlơi klông lĕ mơ̆ drei ƀuh ta sĕ si snăn. Ih ƀuh yơh. Ih nao năm 2030 dih, Yuăn lŏ ngă snăn mơ̆, lŏ tŭ ư mơ̆. Nao truh ti năm 2035 dih. 5 năm một lần, ih ƀuh yơh. Lĕ kơ gŏ tơl si ngă, lŏ truh ti thŭn dŏ drei ƀuh anŭn. Sĕ si ñu đuaĭ nao ti thŭn 40. Mông anŭn čar Đêga drei, djuai ania Đêga drei si srăng jing. Ñu mơ̆ srăng jing ôh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, djăp mta ră nao, drei ƀuh mơ̆, jing ala čar rŏng lŏn. Si ngă, ih dlăng dŏ thŭn 2001. Si ngă lĕ, jing drei ƀuh Osama bin Laden, drăm sang Mi, trung tâm thương mại thế giới yơh mơ̆. Dơ̆ng ñu iâu nhà chọc trời. Laih anŭn, mơnuih dŏ lŏ năm gŏk. Hŏng dŏ không lực dŏ dân sự, dŏ ih deh ƀuôn sang, ƀuh yơh. Ñu tlĕ ih deh anai ñu mơnuih. Ƀiădah kơnhal tuč, jing lĕ, Mi ñu laĭ snei. Hmei yêu cầu Liên Hiệp Quốc mkra dŏ anai. Mkra. Liên Hiệp Quốc mâo wĭt lač ôh, tơdah diih mâo mkra ôh, diih mâo mâo blah ôh. Để người Mỹ hmei làm thầy. Dua đảng anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn lah. Snăn yơh, drei ƀuh sĕ si snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ djuai ania Đêga drei hrơi anai kâo dŏ pơmĭn. Jih jang bruă anŭn. Tơdah drei dŏ guôn, dŏ dlăng, lui arăng mkra, djŏ hơdră, snăn yơh ti thŭn 2030 anai yơh, lŏ mkra dơ̆ng. Yuăn kăn lŏ wĭt lač lĕ gơ̆ ăt msĕ hrơi anai mơ̆. Không trả lời. Truh ti thŭn 35. Ƀơi Đêga drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei hrơi anai lŏn jih laih. Krư̆ đăo Aê Diê, gao hnơ̆ng bi mdjiê sĕ si tơlơi khua pô pơtô drei ƀuh mơ̆n yơh. Laih anŭn, phung ƀuôn adơi kơi mniê mâo lŏ thâo čih tơlơi pô ôh, tơlơi amĭ kiêng ôh. Laih anŭn iêng ao, drei ôh, čŭt yua, pưk sang drei jing dŏ Yuăn sơăi. Tơdah aduôn ai hrơi duah, arăng tin mơ̆n drei đê, arăng pơtin ôh lah. Mâo laih. Si ngă, snăn diih kâo drei ƀuh yơh. Hmâo sa čô, aduôn ai iêu êmuh. Êmuh ñu jing hrơi mơ̆ng Việt Nam, arăng iêu ñu. Arăng iêu êmuh si ngă. Arăng iêu yơh, mơguah lĕ tlam, lĕ jih jang klei êmuh anŭn. Kơnhal tuč, arăng êmuh ñu, hlơi djuai ană lĕ, arăng laĭ kơ ñu. Kâo Êđê ñu laĭ. Bơ Êđê, ti dŏ ih chứng minh ih Êđê, ƀuh yơh. Tơlơi hră mơar arăng mơ̆ čih Êđê ôh, jing dŏ thẻ căn cước công dân anŭn, ƀuh yơh. Ñu hrơi. Ih hmâo mơ̆, hră mơar kăn hmâo ñu laĭ. Anŭn dŏ ih hmâo lĕ chứng minh thư ñu dŏ hơđăp anŭn. Arăng khăt hĭ ti iêu. Arăng lŏ brơi yua jing lŏ hmâo tác dụng cộng sản ngă. Ƀiădah arăng čih tơ anŭn tôn giáo Tin Lành dân tộc Êđê. Dŏ sa dưi ñu dŏ. Lŏ dua dơ̆ng. Ih lŏ hmâo mơ̆ hră mơar kăn hmâo. Hộ khẩu ñu, ih ƀuh yơh. Arăng čih tơ anŭn dân tộc Êđê. Đấy, hộ khẩu đăp ñu dŏ čơpă. Đó, ok. Dưi ñu jing. Đó, snăn lah. Snăn mơ̆ djuai ania Dega drei. Djŏp mta arăng thâo. Jing tơdah ih laĭ ih Êđê. Ti jing čar ih. Ih ƀuh yơh. Ti sang dlông wan ih ñan blah đang ih. Ti sung hlâo ih. Ih hmâo mơ̆? Lŏ hmâo ôh. Hlơi hmâo lĕ Yuan. Yuan iêng Êđê, Yuan ao Êđê, Yuan. Ih ƀuh yơh. Bung gui Yuan, giêt ia Yuan, djŏp dŏ dô drei đuaĭ nao kơ Yuan, Yuan jing Êđê kơ ƀing pơla. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh, luč jih lĕ. Boh nik nak aduôn ai mkra msĕ mơ̆n. Drei ƀuh si ngă, jing hmâo Yuan wĭt lač ôh ñu ư mơ̆ jing. Anŭn ñu pia aduôn ai, anŭn arăng hơ̆k snăk, cộng sản hơ̆k snăk. Ñu ƀăng ih dĭ mĭ ma kơ Liên Hiệp Quốc. Kơ Yuan dah hlăm anŭn ñu hmâo Trung Quốc dua ngă. Ih ƀuh yơh. Jing jih jang klei ngă lĕ tơdah jing ih nao hơ Liên Hiệp Quốc lĕ jing kơnhal tuč mơ̆ leh bruă ôh, mơ̆ jing bruă ôh, yơh mơ̆. Snăn yơh jing ai Trump ñu mơ̆ tŭ ôh dŏ anŭn, ñu mơ̆ čang ôh. Yơh mơ̆. Snăn kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh năm 2018 ñu ngă tổng thống, ñu mơnah thủ tướng dŏ Iran là Soleimani. Ñu đơn phương jăn ñu pơtăm, ñu brơi máy bay không người lái mơnah thủ tướng Iraq lĕ thủ tướng Iran ñu mơnah. Dua čô anai dŏ mbĭt. Čur brơi msĕ si ƀuôn sang Iraq biểu tình ti đại sứ Mỹ tại Baghdad, suôt Mi mơ̆ čang kơ Mi. Ih ƀuh yơh, sa. Dua lĕ, mơnah dŏ tàu chở dầu Nhật, leh Na Uy, leh Anh Quốc, leh Nam Hàn, truh kơ êma boh čar. Mơ̆ djŏ blei ia pui arăng lĕ, blei ia pui mơ̆ng Arab Saudi, nao ti anôk ñu khăng nah hrơi anai, 60 cây anôk anŭn điện đuč, eo biển ñu iâu. Hormuz plah wah Iran hŏng Arab anai ƀuh yơh, hŏng Iran hŏng Iraq. Čah tàu. Đó, dua anŭn, tlâo ñu mơnah dŏ máy bay không người lái Mỹ. Jih jang truh kơ êma mta. Si ngă Trump ngă kơ ñu. Trump mơnah mơtam đại sứ ñu Soleimani. Nah, snăn nah. Nah, snăn. Snăn tơdah ih dŏ guôn, mơnuih mkăn ih êmuh ih họp bàn chưa chắc arăng brơi mơnah. Ƀiădah Trump mơnah mơtam. Bi mrâo anai si ƀuh. Trump lač leh brơi ih phat kơđi. Brơi ih mjưh mdei. Kơ klei ih rŭt răm kơ Israel, rŭt răm kơ Mi, rŭt răm kơ Anh Quốc, rŭt răm kơ Prăng. Ih ƀuh yơh. Ñu lač kâo srăng xóa sổ Israel. Ih lăng yơh. Ñu srăng xóa sổ Mi, ñu srăng xóa sổ dŏ Anh, Pháp, Đức. Snăn ih ƀu dưi ngă snăn ôh, arăng lač kơ ñu. Brơi ih mdei ngă hạt nhân, ñu mơ̆ hmư̆ ôh. Snăn dŏ gŭ kơkuh kŏ mbĭt mĭn dah blŭ nao hrê. Snăn Trump gia hạn kơ tổng thống dŏ Iran 60 ngày. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu đĕč mơtam hrơi anŭn, ñu mă mă yơh, ñu kăn čang blŭ lơi mơ̆. Tức là ñu vẫn ngă hạt nhân tuh tia. Si ngă Trump nao mơtam hŏ B-2 dŏ Spirit. Klă yơh sa boh anŭn, si ngă 13 tấn krah sa boh. Sa boh bom anŭn. 100 mét ƀăng lăn dih. Ih ƀuh yơh, ƀă ƀăng čư̆. Snăn lah. Snăn yơh jih jang klei anŭn si srăng jing. Anŭn jing drei ƀuh djŏ ih dih yơh. Tơdah dŏ guôn quốc hội, dŏ guôn jih jang mơ̆ dưi ngă ôh, mơ̆ ư ôh, jing hoàn toàn, si ngă, pô jhat anŭn, pô ƀai anŭn, ngă nanao ƀai yơh, mơ̆ hmâo lŏ uañ ôh, mơ̆ huĭ ôh gơ̆ jing, mơ̆ hmâo biện pháp msĕ si dŏ chặn đứng dŏ klei jhat ôh jing, ih ƀuh yơh. Anŭn drei ƀuh hŏ ai Trump djŏ ih dih yơh, bruă anŭn. Mơ̆ hmâo lŏ hlăp ôh yơh. Plĕ rai plŭk plăk. Ƀuh, ñu lač kơnhal tuč. Ih gang brơi, msĕ si Iraq, ñu mdjiê khua mua hmei, ñu ngă kơ hmei. Pap ñai, Israel, Iran lač ih gang brơi, ih gang brơi. Anŭn jing ai Trump iâu mthưr kơ Israel, mơ̆ anai ih mdei dơ̆m anŭn. Ñu lač kơ kâo, ñu brơi ih mdei leh. Ñu kơmhal laih, mĭn dah snăn. Djơ̆ ôh, laih dua tlâo hrơi kưk, ti djơ̆ kâo. Ti ih dưi blah mơi, ih lăm anăn lĕ, nă, hlŏng hrơi anai, snăn lah. Lŏ ngă dơ̆ng mơ̆, ih ngă yơh. Trump lač, ƀiădah djŏp dŏ dŏ ih ngă anăn, jing hmei bi rai jih laih. Tơdah ih lŏ ngă, anôk čư̆ mkăn, hmei thâo, anôk anăn čah jih laih. Ƀiădah lĕ, hmei srăng lŏ bi rai dơ̆ng mơ̆, msĕ snăn. Snăn mơ̆, drei ƀuh jih jang klei ngă kơ djuê ana Đêga drei kâo mă dleh rai lăn. Tơdah bruă anăn, jing lĕ arăng amâo mâo ngă ôh drei pô yơh ngă. Tơdah arăng ngă kơ drei msĕ si hrơi anai anai, arăng lên tiếng, arăng lač, ƀiădah jih jang klei blŭ anăn jing Yuăn mâo wĭt lač, arăng ư mơ̆, amâo djŏ bruă arăng jing bruă drei djŏ mơ̆. Anăn jing drei pô yuôm hĭn, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh bruă djuê ana Đêga drei srăng nao kơ klei răm rai, klei tuč ruĕ, klei jing hơai mang drei ƀuh. Ih dlăng yơh, ti anăp anai thŭn 2030 anai mơ̆, si jing djuê ana Đêga drei. Dhar kreh drei, djuê ana drei, ñu răm rai, ñu luč rai yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh, jih jang klei anai, drei hmăng hmưi sa em hrăm pĭt, drei srăng dưi hŏng Yuăn klin, msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih, ih lŏ mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.